Siga Tabu vinaka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu vei lomalagi ena bula levu e solia tu vei keda. Rawa kina vei keda me keda da rokovi koya tiko ka vakalagilagi koya tiko ena Siga Tabu vinaka oqo. Ena gauna vinaka oqo sa na solia sara yani vei rau na dauniveiqaravi, o Master Dan, ka vakatale kina vei talatala Epani, me rau na, sa na solia yani vei rau na gauna oqo, me rau na tomana yani na veiqaravi vei keda ena siga levu vinaka nikua. Emeni. Vinaka, au vakabauta ni da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka vinaka nikua, ni rawa ni da mai yacova tale e dua na vatavata ka veivakarautaki kina o lomalagi. Eda sa 100 tiko ena mataka nikua. Ia sa dua na isoqosoqo lotu levu kevaka eda tiko ena dua na loma ni valenilotu. Ia da vakavinavinakataka ni yaco tiko na loma ni Kalou. Sogo tiko vei keda na noda valenilotu. Eda vakavinavinaka ni vakatara o lomalagi. Da mai sota na ivata. Da raica kina ni Kalou e nona vosa e sega vakadua ni kena madrivi. Ia e rawarawa sara na kena na yacovi vuravura na ivatavata ni noda veitalanoa ena mataka vinaka nikua. Ni yaco tu na ivunau ko da rogo vunau ena mataka vinaka nikua, e sega wale ga i Viti, e sega wale ga vei kedatou i Suva North. E yasayasavara ka e tale ga kina e vanua tani. Ia na ka eda vakavinavinakataka na Kalou ni veivakarautaki tiko ena mataka vinaka nikua. Au kidavaki kemuni kece tiko na lewe ni vuvale ena mataka vinaka. Keda sa sivia tiko na wiliwili 100, sa 116. Au cau yaco ena mataka vinaka nikua, sa balavu sara vei keda na gauna eda na taura tiko ni na veikidavaki tiko. Ia, lomalagi sa raici keda duadua tiko ena mataka vinaka nikua, vei kemudou na dou sema tiko ena Morarama mai, vaka kina na Vuvale platform, vaka kina vei kemuni na lewe ni vuvale eda dau se veisemati tiko ena vuli Vola Tabu vei Talatala Pani, ka vaka kina vei kemudou na Suva North. Vei kemuni tale ga na neimami vulagi, eso era veisureti beka yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua ena vatavata ni Zoom qo, ka vakau yani vei kemuni na kena platform se na kena ID. Vakavinavinaka ni o ni sema rawa mai ena mataka vinaka nikua. Sa neimami masu ni Kalou ena veivuke vei kemuni ena kena vulici tiko na vosa ni Kalou ena kidavaki kemuni kece ena mataka vinaka nikua ena nona loloma levu na Kalou. Meda veiwasei kina ena nona vosa. Da duavata meda kidavaka na lewe tolu vakalou. Da vakabauta ni da sa dinata ni sa tiko vata kei keda na lewe tolu vakalou o lomalagi ena mataka vinaka nikua. Ni da vakacegu tiko ena nona Siga Tabu, ka da vakasaqara na vakacegu mai vei koya na vu ni vakacegu ena mataka vinaka nikua. Ka da sa vakabauta ni sa tiko vata kei keda na vu ni vakacegu ena nona soqoni ena mataka vinaka nikua. Sa vakatetei na vosa ni veikidavaki vua na noda vulagi. Na nodra vukei tiko na luve ni Kalou ena vanua oqo, ena kena wasei tiko na dina ni nona vosa. Me ra vukei tiko kina na tamata ni Kalou ena nodra digidigi kei na nodra vakatulewa. Ni bera ni na sogo na katuba ni loloma ka na rairai mai na o ni vei na lomalagi na noda Turaga, ka da sa waraka tiko. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Kalou, vakalougatataka na nona vosa na wasei vei keda ena mataka vinaka nikua. Vakalougatataka na nomu vuvale, solia vei iko na bula vinaka ena vuku ni nomu nakinaki ni kena wasei tiko na vosa ni Kalou ena vakataotioti ni gauna. Sa neimami masu ni na veivakalougatataki tiko na Kalou vei kemuni. Au kidavaka tale ga na itokani, na italatala ni tabacakacaka ena mataka vinaka nikua, Talatala Pani. O koya na qai cabo masu tiko vei keda ena mataka vinaka nikua. Tala, keimami sa kidavaki iko tale ga. Vinaka vakalevu na soli bula. Vinaka vakalevu na soli tiko ni gauna. Vinaka vakalevu na kena Recording stopped. Soli tiko na bula. bula ena kena vakacavari tiko na itukutuku, na kena vakasagai tiko me vakaoti tiko na itukutuku ena vakataotioti ena gauna qo. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni tale ga na Kalou na ministry. Recording in progress. Vakatale kina vei Radini na ministry tale ga ni masumasu ena mataka vinaka nikua. Vei kemuni na luve ni Kalou, ia na vosa ni veikidavaki au rawata rawa vei keda mataka vinaka nikua. Sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Se bera ga ni da masu, dua na ka na vakavinavinaka ena vuku ni lewa kei na ituvatuva ni Kalou. O taumada au vakabula vei iratou vica na neitou vulagi, eratou vulagi dina. Era sa sema mai na Siga Tabu nikua. O Manasa kei Lili mai Labasa. Emeni. Drau bula vinaka. Levu vei kemudou a sa vuli Vola Tabu tiko mai, dou sa tiko tale ga na loma ni Siga Tabu nikua. Au kidavaki kemudou kece na neimami vulagi. Dou sa sega tiko ni vulagi. Dou sa tiko donu na Siga Tabu ni Kalou, dina ni bera tiko na papitaiso. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou nikua.